Ach jo, ja, moin tosamen, ik bün wedder hier. Un vandaag speel ik weer LS 17 op de Hollandkoort op Platt. Ja, ik bün jetzt ja hier op Feld 17 an Körnermais maken. Dormit ik hier endlich mal weer Geld in de Kasse krieg. In'n Ogenblick bün ik leep ofbrannt. Beten överdreven för so'n beten Spoor hier GPS to nutzen, ne? Aver egal. Ik kann nich liek utfohren. Oh, Entschuldigung. Ah, jetzt harr ik wedder dreihen kunnt. Jo. Warrt dat düüster dor boven? Nee, dat geiht noch. Ah, guck. Oh, is doch richtig. Aver dor ik ja noch keen Mais, ik heff jüst, ik heff achtern ok noch en grotet Feld. Un dor ik keen Geld heff, mi en Maishäcksler to lehnen oder so. Aver ik mutt ok al överleggen. Ik mutt ok sehn, dat ik Veeh krieg, dat ik geregelte Innahmen krieg. Dat sünd hier all Feller, de heff ik vörher, glööv ik, nich plöögt. Hier, un dor kummt nich veel bi, ne? Hallo, Olle. So. Oh. Timer nich instellt hatt. Ja, dat dürfte. An dissen Dag heff ik mi vörnahmen, een, twee, dree, sess Feller to bearbeiden. Mit disse sünd söven. Aver dat warrt ganz fein knapp, dat schaff ik gor nich. Un ik heff noch keen Lust, hier Geld för 'n Hölper uttogeven. Aver ik glööv, achtern bi den groten Acker, dor maak ik dat. Ik mutt Geld verdenen. Un dor höört dat to, dat ik de Feller mööglichst zügig weer ansei, üm de weer nee ofeernten to könen. Of ik dat nu will oder nich. Ja. Nich so'n Krach hier. Ik drink woll even kort wat. Wieso beweegt Kollege sik nich? Oh, ik nehm allens torüch, he beweegt sik. Ja, wi hebbt et futt. Ene Tour is weg, ene Tour hett he wegbrocht, een Hänger vull, 9500 hebbt wi verkregen. Ungefähr. Geiht noch, dor kann man noch mit leven. Obwohl, wat blifft mi över? Ik mutt dat verkopen, ik bruuk Geld. Wiel ik heff ok ja noch vör, mi poor annere Geräte to kopen. So'n Silagefermentierer will ik mi kopen. Un denn mal sehn. Op jeden Fall fohrt bi de groten Slachter, laat ik en Hölper lopen. Denn kann ik anfangen to plögen, grubbern un seien. Is noch so veel to doon. Un ohne Helper geiht dat nich, dat düürt to lange. Na. So, kumm her. Ach du Achterscheid, ik doch, hier, wo is de Offahrer hen? Ik heff sogor op en annern Slag verpisst. Verpisst ja nich, vermegen, genau, op Platt. Nee, ik do eerst hier de Sünnenblömen, genau. Un denn mal kieken, wat överblifft, of ik mi dor denn irgendwie, nee, dat is ok, kummt all datsülve rut. Wi bruken hier weer so'n Mod to'n Lehnen wie fröher bi LS15. De hett mi beter gefallen. As de olle Lehneree, de man hier nu hett. Obwohl, ik heff ok ja Grasland, genau. Silage maken kann ik ok mit Grasland. Un wenn nich, denn maak ik mi poor Släge mit Grasland. Ja. Ja, hier hören mi ja alle Felder. Hier bruuk ik ja nix to kopen. Genau. Genau dat maakt wi. Un ik weet ok al, welke Feller dat worrn. De direkt an Hoff. Dor maak ik Grasland vun. Hier, Dings an, nein. Ach ja, köönt wi ja mal maken. Ik gah mal torüch hier. Wo is dat hier? Wo is de Koort? Dor. Genau, hier, un zwar de 22 un 23. Dat word Grasland. Oder een, twee, dree, veer. Nee, direkt an Hoff. Direkt an Hoff. Ah. So. Kumm her, alle oftanken un fertig. Tada. Wo kann ik di denn ropen hier? Dor. He höört ja op Woort, ne? So. Aftanken, fertig. Un wenn ji na 'n nächsten Deel gaht, gah ik jetzt hen un do den nächsten Slag anhäckseln un dormit de Hölper dor arbeiden kann. Un ja, un de ne'e Strecke dor ok infohren. So, ik wünsch jo wat. Bit dahen. Winke.